Merhaba canlar, hoş geldiniz. Hollanda'dan selamlar olsun canlar. Balkonda kahve sefası. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Merhaba, Hollanda'dan selamlar. Burası Hollanda. Evet, yeşillikler. Kuşların ve salyangozların bol olduğu yer. Kaçtılar.
Kuşlar gelip gidiyor, kediler gelip gidiyor. Karga da var tabii ki, ötüp duruyor. Tam karşımızda, ağacın üstünde. Ahmetcan, siz nereden katılıyorsunuz? Karga karga kalk dedi. Git şu duvara bak dedi. Karga karga kalk dedi.